Wawazifumu lero ndabwera nkhani yake okhuzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene anagwidwa dipoti koma zotsatira zake apolisi adamusiya. Umu ndi mmene zilili. Mnyamata ameneyu zina lake ndi Sadiki amagwira ntchito kwa mzungu mophatikizana ndi Mazimbabwe. Iyeyu adali wa ganyu, bwana wake ndi wa ku Zimbabwe. Adalipo anyamata okwana 4. Ntchito zawo zidali zopanga partition malumu, zokoza malumu m'nyumba yakalekale. Amayika mu malumu ndakugwira chonchija nthawi zonse akapita kwa akagwira ntchito amatapita tindrama nde dzana adamaliza ntchito ija amadikirano kuti alandire ndalama zawo zonse. Zotsatira zake mzungu uja malomo wapasa ndrama anthu aja adayitana apolisi, ndipo apolisi aja anafika ndikuwatenga anthuwa akuti alibe mapepala. Nde ali munjira Sadiki adayamba kubanika, amayimba foni wayimbira azibere ake kwaziwitsa kuti ndagwidwa ndi apolisi ndopita ku station, koma chiyankhulo chimene amayankhula Sadiki chidali chiyawo. Ndi wapolisi uja adamva chiyawo wapolisi amene amayendesa galimoto ija. Zotsatira zake adayimisa galimoto, kenako adayamba kumfunsa Sadiki, bale umachokera kuti? Sadiki adanena kuti ndimachokera ku Malawi. Nanga enawa amachokera ku Zimbabwe. Umachokera ku Malawi dera lanji? Sadiki adanena kuti ndimachokera ku Mangochi. Mkhuluja adalosangalala pokumva kuti Sadiki amachokera ku Mangochi. Adamuza Sadiki, inenso agogo anga ndakomweko, ori ku Malawi napo ndako kamuzi kokha. Uzwa chani ababa ine sindikumangani nosenu ndikuti usandutsitsani. Ndi chifukwa chani bwana wanu uja anatimbire ife kuti zakugwireni? Anthu saja analodabwa pozindikira kuti bwana amene amangwira ntchito uja ndi amene adayitanisa apolisi ndi cholinga choti samafuna kuwalipira anthuwa. Ndi adayitana apolisi kuti azagwire mulibe mapepala. Zotsatira zake wapolisi uja adanena kuti uzwa chani tiyeni pangini 10 tipite konkuja. Anathamanga adapita kunyumba kwa bwana kuja. Bwana uja anamuza kuti anthu akugwira ntchito si choncho? Anati eya. Okay, yabwino, anthu atagwira alibe mapepala, eniyo apasini ndalama zawo. Bwana uja namba nyenyilika, alibe mapepala zindizi. Anawuza kuti ife ndi apolisi tikusata chilungamo, eniyo apasini ndalama zawo, kenako anthu atatenga. Tapita police station. Bwana uja monyenyilika adapasa ndalama zawo anthu aja. Zotsatira zake apolisi aja adayendesa galimoto ija, kenako mkungu asiya akazipitani. Ndenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake isakudutseni. Akuluakulu likakhala tsiku lako tangoganizani nyamata dusa moyera